Chief Minister Neiphiu Rio para Monday din Dimapur Airport te jai kena inspection kurishe. Transport Department OSD M Ampape Izang para janaishe ki department para diktari khan samna kura khan sorkar ke janaishe. Aro aha sal 2024 te nutun facilities khan anibo. Security lounge, arrival lounge, restaurants, arrival to entry expansion khan nishina facilities khan anibole kam kuribole ase koishe. Pradesh para alag jaga te flight para aha ja kuribole ekta hi airport Dimapur te thaka toh passenger khan bishi hole chutu hoi jai aro etia toh etu ke expand kuribole bishi zaruri ase. Going up to Kohima hoile bi etu time te now yate Dimapur airport tu, of course, there are so many things to be done. Aro a lot of things are coming in aviation sector also. Hoile bi immediately Dimapur airport tu bitor te bishi chutu howa karne manu khan check in counter te line khan bishi lamba hoi kena suffer howa karne na immediate etu yate ki ase etu para expansion kuribole etu khan sabole ase tai. Etu karne etu tu airport authority karne immediately etu khan take over kuribo aro check in counter khan olop shift kuri dibo. Airport la security lounge bishi chutu hoise, manu khan bishi line hoi jai, etu khan olop expand kuri dibo aro waiting lounge khan olop banai dibo. Etu karne immediately etu kam karne he ahise tai. So, expansion. Etu government la top priority thakise, CM bi tahan ke koi dise. Now it's up to the airport authority. They say they'll finish it by March 2024. So hopefully, let's hope, because alag plan bi ase to shift the whole terminal. Hoile bi etu noha age te, etia manu khan ke etu olop passenger khan ke bi aram dibole etu jaldi take up kuribole ase, etu ase. Aji to office. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.